5 animales que nadie conoce. La Tierra está llena de vida. Los seres vivos pueblan todo y cada uno de los rincones de nuestro planeta. Número 1. Es Paco, originario del Amazonas. Los ejemplares adultos pueden llegar a los 90 centímetros y pesar cerca de 25 kilos. Se trata de un pez muy apreciado por su sabor, razón por la cual se ha introducido en otras partes del mundo, además de por su cualidad gastronómica. Sin embargo, esta especie se ha hecho famosa por el increíble parecido frontal de su dentadura con la de los seres humanos. Todavía más sorprendente, sin embargo, su afición por morder los testículos de los bañistas incluso en Papúa Nueva Guinea es conocido como el cortabolas, por su capacidad para capturar a los incautos que se cruzan en su camino. Número 2. Pecera hoyuda. Se trata de una especie endémica de Papúa Nueva Guinea, que mide unos 40 centímetros. Aunque al abrir sus alas puede llegar a una envergadura de hasta 1,5 centímetros. Aunque su nombre científico es Dictymene papuanus, se le conoce como pecera hoyuda por su parecido con el personaje de Yoda de la Guerra de la Galaxia. No fue descubierto hasta 2009 gracias a una expedición de científicos norteamericanos. Número 3. Sapo de nariz estrellada. Conocido científicamente como Condylura cristata, se trata de una especie de mamífero zoomorfo que se puede encontrar en el continente norteamericano, especialmente en la costa nordeste de Estados Unidos. Los adultos miden de 15 a 20 centímetros de longitud, pesa 56 gramos y poseen 44 dientes. El carácter distintivo de esta especie es la presencia de 22 tentáculos rosados movidos y flexibles al final del hocico. Dichas prolongaciones proceden de un plan de sensibilidad táctil. Tanto en la oscuridad como fuera de ella son esenciales en la captura de gusanos, insectos y crustáceos. Número 4. Pez diablo. Su nombre científico es Myriolithus scomberoides, aunque en realidad es más conocido como el pez diablo. Razones no le faltan para llevar ese nombre, tal y como se puede observar en la poderosa dentadura y sus descomunales y afilados dientes. Se trata de un pez que vive en aguas dulces y habita en climas tropicales. Se le puede encontrar en la cuenca del Amazonas y se puede llegar a medir hasta 117 centímetros, con un peso algo inferior a los 20 kilos. Número 5. Gato esfinge. También conocido como Sphinx, se trata de una raza de gato cuya característica más llamativa es la aparente ausencia de pelaje. Se trata, sin embargo, de algo incierto, ya que en realidad presentan la piel cubierta de una capa de vello muy fino, corto y casi imperceptible a la vista y al tacto. Los gatos de esta raza, no muy comunes, son de temperamento dulce, pacíficos, amigables, curiosos e inteligentes. Normalmente prefieren la calma y la tranquilidad, son sociables y afectuosos y se caracterizan por ser muy dependientes de sus sueños. Y hasta aquí fue el video de hoy. Espero que les haya gustado. Si les ha gustado, denle like y por favor suscríbanse, que eso me ayudaría mucho. Nos veo pronto. Hasta luego.